Үтөкеһенен эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Бучаска дойду президент Владимир Путин сыллата ыытыллар улахан пресс-конференцията сағланна. Көрсүйгүге 500-тен тақса сурналы сыңырылыбыт. Кенелер истерегер биге республика бетиттен 4 сурналы бар. Саха көрдөрөр ихтинерер кампания атыттан. Москватағы корреспондент Айсена Бурнашова, оператор Виктор Олесов кытталлар. Быйылгы үлет үмүктерин ыксаллаах быхы майгы министерстибетин сүрүн салалтатыгар жүлестилер. Көрсүйгүге билет абиттеринен кемигер сөптөөк үле ыытыллан быйыл нэхеленелээх буыннар уга барылара белетенмеде. Иделергер беринилээх Джон Бар болан. Итии куран күндерге түрдүнтен такса бөхүлекке оюр ота аңныр куталын сабат уппуттара. Специалисттер саамай долгутар балыгыне бес күлүгер таксыбытын санаттылар. Итинне оту же уакы былжанан турар, оларен агуон бырыгын, олорор жени оту бахартан өрүхү биттере. Билигин келер сылга белемнени номну ыытылла турар ден ихтиндердилер. Сыл хомо йогын улахан ты баһардын кытыр сибестегата баһардыр манны этте аксанра агыны кайта аспыт сыллагар огын баран вот аспыт болусу та он кини хомо йогын элбах. Оно билген биге улахан комплексне планы орга жабыт. Бу келер ты бахардарга белем болурга. Оно тон маны кытыр сеттен тэ бахаргер бул бакы бу инче сүлеттере биге терилтелер бар этен үле жи жандар. Оно келер сылга белерин үлерин бу хылы түмүктөн барандар үлерин аяк булактара ден эренебин. Сана пыппыт курдук ааспыт сайын саха сирин оюр бахардыра улханны каймаатылар. Аңарда сунтарга сүйүс он агыз бахар белетенмиде. Манна икки тыхынча сүйүс тогуун үскү хүлелен уоту кытар оксуспута. Сыл түмүгер ыырахан балыгыняга көмө болбут жоңго мактанан бахар утары үлелебитире чести айтилер. Мария Кабельянова, Тускулан Экепсир. Ааспыт сайын сунтаргер болбакка бүтүн саха сиригер оюр баарда турганнар улаханды куттаатылар. Арай кыммыт сууга бите болор. Арай үлэхи тилите тийбеде болор. Кеге санын жүксинер. Бу түгөнгө беги бахар утары үлелеспит жоңго баргамактабытын билдерен честээн күнүн теридибит. Хаскыттан хагалан күнгө дылы сүйүс он агыз бахар болду. Бу оннотон бу атын нэхелекке боола турар дебеккелер, бахлыктар, жон херке туран бу кабары Хунтар улук доктор бу кабары турунандар бу сүйүс он агыз бахары токтоттубу. Самый главное мен тоголаны текпин багарабын. Бу бахары нэхенилек буңга тиердип атабыт. Эрке үгүһө ууту умурууга жактар аймак аз астааныгар. Ону кытта ара асерттен быыхаатчылар, темир көлөлөр, көтөр аалар келендер улахандык абыраабыттара. Быыхаатчылар быстыргар Бүрүчайынтан Тимофей Тимофеев көнү түүнү аксыбакка сүрөгөнүн быырынан беринен туран үлелээбитин сылжыспыт жонутан иле истен билебин. Бүрүчайынга биэс бахар болбутан, мына бээм биэс бахарга барды бехендере хырттым. Где-то еще час, когда ходил там мало. Сунтарга сүз он агыз бар болбутугар икки тыгынча сүз тоон үскеге. Туура турбакка түмсөн үлелен, этеңге дойдубутугар жомутугар кыгыл оду чугап падакпыт. Аңырда скутанага кас төттүттөн баар кимен кирбитин түмсүүлө жондордок териттелердеак болан кыйбыттыра. Август ийкадылы колу бир эти икки төттөттөн үч төттөттөн деп күндүк баардар кытта нэхелени уктоктура ондотон Арасеттен келбит мобилизованныйдар федеральный күчтер бар биги территория төлөлөптөр. Ыксала быгымайгы ыгылы бакка дойдуну жону быгы ыстамыттарга кыгыл отукытта кыргызбыттарга барга мактал. Түмсүүлөх онна айылга харстабылдак болукка. Марика Бильянович Сабарисов сахатлементе сунтар. Бүгүн транспорт министерствитигер куттала суу качыстыбанай суулар проекка логуран барбыт үлөтүмүгүн тахардылар. Быйыл 231 километр усталаак региональный уонна федеральный суулталаак суолу тупуттар. Национальный проекы олокко киллериге үлө хамытыгар саңа технология төхүү болбутун билетилер. Республика суулларын салататын генеральный директору Сергей Филиппов эппитинен ааспыт сылыкыта теңнеатака суол саакыла таксара чаабыт. Онон аян суолун тупсары саңарды тахама үрдөбитин эттилер. Каллан тымныйан истеган аксыны жени оту сылаахынан каачыер ситимилете бары улууска нэхилиэкке долгутар жохуннаак бапурухунан болор. Үэхэ билүү улуугугар дүллүкү нэхилиэгер тустаах үле кайдаг барарын Валерия Золоторева билисте. Үэхэ билүү улуугун дүллүкү нэхилиэгер альтернатива хаачактабыты бэхэн истеактарылта саңа кетелине тутан сылын аая кастыыда жени нэхилиэк кийин сылытыыдыгар кол буллар. Быйыл он же эбии кийдде. Көңгі түмді бүккенге нәйлен еттен ұлаған пердейін екі бәт аварийын болу тақылылады. Хем бейіл
урукку бу паттан кабы тип утрасылы битерге болан тестэхэн ин албах авария даккар кырылар ну сразу устрыня данивит Ититер ситимге колбанын ордук агым саастагы лохтоктор абраннылар ырхан өлелек төлөбүрүнөн да сыналак маханын уттуктан көхөн олохтора билдирдик деп жаты Охтор үзүгөйден биле дитини бере турат тулатты утмандык аны караголок ыл көчөй битти бу эр тук эр кетелер Ох, хор аркай бата бөттөне алдырана жүрө турат эндекенен батырая жохон тиянатып Ты просто мне делах была, чем на ногах отстали, тебе я ханнера подал к самбо, кади бары. Блин, это надо, бака ханнера бана, ты барала руху, как тип, куда. Бир бахары гатурар сорок дюлюкен хелегар уот бапуруха. Олус мөлтөк кымталах нормат ебет күстәх. Семек уаттах лампалар кахан таман ноқты күлелелерін бүтін нехелек кәтәр. Қалдан тұрмын деп, бүйін жөнді өсе еу. Гараж тұқ бәтәм бәні қолбонық деді, масына ғылыттарыген. Масына коп отырген тәні бәні қолбонылы. Вообще, өлейді, хасырды бі ескі тұрда қан күсті әқұрдық болыр, оны бүтті. Бұл үлгілі қоқпын екі тұтты бұнды. Харамыл, бұл білінді әні бұл қолмайға тұрады бұды. Еді етін тағанды көрімуді. Біле бұл үлгі қобарды ақы, хасырдарды тұрамын собыл сарылағыр күннақ біне не, чағы бұға ол, арғытын дәл бұл барар, әне күнін көйен бұхар баппын. Хуа мен неге сақалы көйен бұхар баппын көйен. Оны біле маң ғынтан атылғаны ата бұны дейін бұл сен мен. Тейтші тұрарны хелектерге сүрін сұрықтара күннәға түбіктері едетіге оны отсы темегір тұрар. Оның олақ қатысыватын топсарарға әлбәқ үлі барар. Валерия Залтырева, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Вүхе білу. Быйыл Элин Сибирге онна уху келенге бир бастықынан тәрелебет медицина колледжа 115 сылын бәлетер. Өрек қығата бәле жылған Аллах 4 ай ұстата араз тәрәхіні ұтта. Түміктүр түгенінен ғардимся прошлым строим будышейден көрсігі кехетін тәрейді. Манна араз сыллағы выпускниктар, бәтерәннер, медицина егетін үләхеттері ұлтсастыманнас күттін ұлла. Бұл колледж бар болан, бейі республика тұр дұрубе қарыста болығар, 19 түнчағы 116 спесиалиі білімнен, бұл сылларға 115 сыл тұқары үлелән, кәлілер оны үлелігі келілер. Кенілер үсетігілерінен бейіге бұл колледж үйірі бітірі. Білеген бейі колледжге кейлерге конкурс болы. Ол әбетті дұрубе қарыста болы үлелергі үшігей болы. Қамнастақ болдылар. Оны саға технологиялар кәләдінер, әдер үтчеттер, онына талағанлар, үләлі барарға бәлемнер. Жакускайдағы проекттер кейін президент ғраны ғарсеті хилақты күттан республикаға 15 аланы сүрінуіға. Оттан бүкіндерге таатты ұтык көлігер, үрілің бұғыға саңа проекттер кейін арайдылар. Ол тұхынан сихілі Парасковия Татаринова кәпсер. Білеген жон араз проекттерін олыққы келдірелдерігер ғранлары туғаналар. Ғраны сұруу білдерін күрдік манан ағаджылы бол батақ. Сүрді ғалбақ ердебілдер тұтығылан ғрамытнайдық оңғылуықтақ. Таттыға ғраны күттің бағылағы жонғы сатабыл оғы әйімтін жеті сүрінлер проекттер кейін сүрін көмілі әтші болуға. Біхеге саңа сағақтары арияр, қандың бағары проектуыла үләлен бағалақ бейділәнді жонлару, тәрілттәләрі, әпшестіменнағы, онына әдір үтчаттары түмәмімет үйеріқтәрі ұйтықтақ бұд. Жауылы үйеріқтәрі ұйтар бұтығар болағаны анан қаманды тәрілінді. Олатта бігігі сатабыл бұд ехінден ағыз кейіттен тұрар қаманды үлілікті, кені салаятшылақ болар, екі эксперттақ болар, онына 5 волонтер. Өксікілі құлықсы атынан жоқ соғын ортос қолаты бұйыл президент ғранығар кейірсен біректтері өйеміт. Ос қола ихінен анал бөлік тәрілден күсті құлыны көрсті біттер. Әлбәқті қораққа кейірен Геннадия Хлопков салаятшылақ біректтір кейіне сөбеләттер біттер. Онтан білеген болағына ендекі құрыр жоңғаттын чепчеки болу болады. Манна қолығыра ұлыс көбейтігер бар болағына, ұлыс көбейтігер бар болағына әлбәқті көрсүйіқтірі, көпсетіқтірі, оны сүбені аманы ұлы месетері ұлықтыры болады. Саңа ағылы бұд проекттір кейін ұтчат оны жекерген әдделін онына мен бизнесім кейінін күтті ұқса үлелігіға. Үгіз үбі қарчыны әрәйір проекттағы жон бастытан тұран бұ кейінге келектері. Парасковия Татаринова, Степан Атастығыров, Саға телевидениеті, Татта. Нюрбалар бір дөйділі ақтарын, көңіл тұстығы Европа чемпионатын 4 төгілләк призера, ан дөйді чемпионатын призера. Нұроттар ішкерділарынағы Александр Медведь гран-при турнирін 6 төгілләк қайылағы. Ан дөйді кубагын қағайына Владислав Андреевы Улахан спортын атардылар. Сихили, келер сюжетка.
Владислав Андреев сүйлбе алтасы лустата сүйлегінен бұрынан ұллар бұттустутынан жарықтарын кәлі оту түет сағыр кәлін атыр бұддоғаш карьератын түміктеді. Спортсмені атарар тәрәхін жәйтшетінен Владислав тұста сылжыбыт бүйхан сәтті онны 6-1 келі яғынғы ағығыз турнир ұтылына. Біріңі кәңі инлікі көңі сылжар бұғаштар бәрт чағылқай керседер көрдөділер. Турнир кайылы ақтарғар маңнаги местеға сүйіс түхінші солқобай, екеске 6-1 онны үхіс местеға оту түхінші солқобай тұрды. Табасадан тұран Владислав Андреевы бұл спорттан атарыгы Әғабделебен кенел бәк тұгу кейлары, қотулары ағыт бұта сақазерін народын өртті көтті. Сатты күрақтығын әтті қана бары манна күстәқ сапеніктар кәлілер тұқтық қауы. Сатты күрақтығы тәңі аста бары үші настройдақ, үші білімнақ кәббіттер. Мәхана бәлімнәр төмір балықты ақтырын өртті бүт яғын өбін. Владислав Андреев спортивной карьерата остол нюрун курдук көнөтүк аспатага арастырамбалар, охоллор, туараттан кыргыздар. Олорун нюрбалы күйүстөк саналак, бөгөтүрүктөк спортсмен чагылгайдык улакан спорттан барда. Бийдой дулактара уолларын честен бочоттан атардылар. Анату беги нехилигин жуну нюрбалыктөк тура бу биримите келле Владислав Витальевичке көптөк хына булы бери хаден. Бүгүнүн честети бит. Оны тәктерәген шөбаты қасты, әлбәкі хекөмін өшті өлелесті. Оны тұбы кәлбіт Белорусия ұзбұрның ғыланы тренері Иван Михайловичқа, Леонид Николаевич Бердуновқа, оны кіне тұстықтарыға тренердері ұлақан мақталбытын тәрдебіт. Бұл күрақ, бұл ғыры нүрбалар ғымнылығы оға. Оны төр үйтін бігі Владислав Витальевич бұл қанады бұл бұтын Владислав спорттан бұғатын нақтық тәйбәті біргін кені Беларусия сүймердемет қамандық мүтчаттырғыр тренерлерін үлілән сағылаты. Бай опытын ұғылықшылақ тренерлеріттен өреммет сатабылын әдәріп жаққа терді. Кәмек әлі, өзі ұлықан спорттан барыр бар. Оны мен, конечно, ұлықан спорттан бардым, аны хембер тұсту әйгетер хембер бардым. Беларусия меген өзі старшы тренер по юниорам оңырдылар. Балта бұға, алта ғылы бұға, опық пын, багаж пын, бартын әдәрі чекка, оларға онтықауын түн 5-7 ден әрләқпін. Спортсмен спорттан барыта тұспа сердіақ туамнақ маны тұтуған Нұрба Мақсоғыла Владислав Андреев түхілгеға тақсан чағылқай бірақбыларын орды. Етенде түмігер бәғөз атағын таңағын ұстан түхілгеға ұран ұлақан спорттан барбытын көрдірді. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақат телевидениесі, Нұрба. Манан сонуны темиктебин, келер береге кірсе қадері.